Ema besik 3000 mate hafoin akontese rai nakdoko iha Turkia. Akontese rai nakdoko iha Turkia ho nia magnitude 7,8 to'o iha fronteira Síria, hamate ema besik 3000 iha Turkia no parte norte Síria. Iha akontesimentu refere situasaun klima mós malirin, hodi aumenta vítima, rihun ba rihun sofre. Husi akontesimentu ne'e, edifísiu barak hetan estragus iha sidade Turkia, no aumenta terus boot liu ba ema Síria millaun ba millaun ne'ebé afetadu husi funu. Filme husi Reuters hatudu fatin akontesimentu iha sidade Kahramanmaraş, iha ne'ebé ema tenta atu hasai vítima sira ne'ebé edifísiu hanehan hela. Ema barak mak sei iha estragu ne'e nia okos. Ha'u iha kolega ida ne'ebé hela iha apartamentu ne'e, ninia oan sira hetan salvasaun husi andár leten, maibé ninia oan-feto de'it mak liman tohar. Ita haree took saida mak akontese ba sira ida hela iha andár primeiru, ha'u hein katak Maromak sei fó ita rekuperasaun lalais ida. Gösterecek, şifa versin. Sidadaun rezidente iha Diyarbakir hateten, rai nakdoko ne'e maka'as, halo nia ta'uk tebes, rona lian barak husi fatin-fatin, akontesimentu to'o minutu 2 foin para. Ofisiál seguransa ida dehan katak, edifísiu 10 resin rahun kauza husi rai nakdoko. Ben uyuyordum. Ha'u toba hela, derrepente ha'u-nia espoza fanun ha'u. Rai nakdoko maka'as tebes. Ha'u ta'uk tebes. Ami rona lian barak husi fatin-fatin. Akontesimentu to'o minutu 2 mak para. 2 dakika kadar sürdü. Autoridade relevante sira halibur ona ekipa salvasaun no fornese aviaun ba área afetadu sira, enkuantu deklara alarma nivel 4 ne'ebé bolu asisténsia internasionál. Husi akontesimentu ne'e, ema na'in rihun 10 resin kanek. Autoridade haktuir katak sira sei kontinua buka tuir vítima sira ne'ebé seidauk hetan. Akontesimentu ida-ne'e hanesan númeru mate ne'ebé aas iha Turkia, kauza husi rai nakdoko, dezde tinan 1999, bainhira rai nakdoko boot hanesan no hamate populasaun barak iha rejiaun Tasi Marmara Leste, besik Istambul, hodi oho ema besik 20.000 resin.